Sana guys? Guys, sukar ko na tao ning kalibutan guys. Bakit karon po kitag tao na libang nga gain na magtanduay guys oh? Karon po kitag tao guys nga nalibang guys ba nga gain na magtanduay. Kurang tinibian nyo sa mo guys ba, pero sukat sa mong kinabuhi guys. Karon po kitag tao nga nalibang guys oh, nga gabalon og tanduay. Dili pa nalibang sa nindurong may bungbong guys. Grabe ka mangtas ng tuwan na oh. Sukat masukat guys ba, karon po kitag tao nalibang guys nga naginom-inom og tanduay. Kinsan ng tuhan na ni nga abot magkalibang diri nga nagbawon pag tanduay. Sukat ko matawa ba, karon po kitag tao nga nalibang nga ginom-inom og tanduay. Tay mali lang sa nakos dulo, maragwa lang sa iyang boto. Ginom-inom og tanduay oh. Yawan tuhan na eh. Dulo na natin tuhan na lang. Kinsa man eh. Nung, naam ka nalibang diri nung. Alang-alang ko. Asa ka na asa di ko malibang. Anak ko na kalibuna paka palang nung kong bitain. Tanong nung, kinsa ka nung? Uy! Si Tama Soy Marene! Tama, Soy!